Bienvenido, bienvenida, es la voz del Dr. Cuevas del Centro de Hipnosis Ibiza. Vamos a hacer un comentario a un curso de 4 relajaciones y 4 visitas por teléfono o por mail o por Skype para el tema del bruxismo. El bruxismo o apretamiento de diente. Es una manifestación psicosomática del estrés y de la ansiedad en el cual se comprimen los músculos, se contraen los músculos de la masticación o los maseteros y sobre todo por la noche. Personas con mucha estrés también tienen bruxismo de día y hay personas que continuamente están apretando los dientes. Con el tiempo se produce un desgastamiento de las cúspides de los molares y de los dientes, de los incisivos, y también hay un desgaste que puede llegar incluso a llegar a la pulpa del nervio. Y por supuesto hay una lesión en la articulación temporomandibular, con lo cual puede producir molestias al masticar. El bruxismo, la relajación, es muy interesante para el tratamiento del bruxismo, pues aprendes a relajar todos los músculos de tu cuerpo, especialmente luego te centras en los músculos de la masticación, que de una manera automática se contraen. Y a la relajación das órdenes al subconsciente para que estos músculos se relajen, se tranquilicen, y toda la tensión y toda la ansiedad la saques por ejercicio físico y también practicando relajación, practicando hipnosis para visualizar que cada vez tienes menos estrés, que cambie el patrón de comportamiento, que tienes demasiado estrés y demasiada ansiedad durante todo el día y poco a poco vayas siendo consciente que hay que ir cambiando este patrón. Este curso también va dirigido a profesionales de la odontología, estomatólogos, implantólogos, todos los profesionales que trabajan con dientes, también para que deriven hacia sus pacientes que tienen bruxismo. Cada vez hay más bruxismos. Realmente es un problema muy serio con los implantes, pues es una causa de que muchos implantes fracasen. También es un motivo muy importante de parodontosis, de lesiones de las encías debido a la tensión que producen los nervios por la noche. Por la mañana se levantan con dolor de encías, toda la boca inflamada y también dolor de la articulación temporomandibular. Se pone una férula protectora como tratamiento de primera línea y en segundo lugar es bueno hacer masajes en las cervicales y por supuesto practicar la relajación. Es un tratamiento de primera elección, muy poco conocido actualmente, tanto por profesionales de la odontología como por médicos. La hipnosis es la gran desconocida actualmente en las terapias como terapias psicosomática. Y el bruxismo realmente es mucha población que tiene bruxismo debido a que cada vez hay más estrés y ansiedad. Las 4 relajaciones que mandamos por mail, por Dropbox, y también 4 sesiones para hablar por teléfono o por mail para ir poco a poco enseñando a relajar, enseñando a estar tranquilo, a estar sereno. Es la primera relajación que enviamos. La segunda relajación es pasear y bañarse. Es muy recomendable hacer ejercicio. La tercera es paz interior y la cuarta es bruxismo. La primera relajación es centrarse en la respiración. El fin del curso es aprender a relajarse profundamente y sobre todo relajar los músculos de la masticación, que se tranquilicen y que no tengan este reflejo condicionado de cuando hay tensión, de cuando hay estrés. Por las noches se manifiestan que están contraídos, están apretando los dientes, se hace un ruido especial al tener bruxismo y se van limando las cúspides y los dientes. La férula de protección bucal no es suficiente, la relajación es muy interesante y también hacer ejercicio. Hacer ejercicio
de caminar, de nadar, de correr, apuntarse a un gimnasio, hacer aeróbico. Es muy interesante, es muy necesario, sobre todo por la noche, por la tarde, antes de acostarse. Entonces la primera relajación es para empezar a tranquilizarse, a empezar a relajarse, estar tranquilo y sereno. Es bueno escucharla paseando o bien con los ojos cerrados. Primero, concentrarse en la respiración. Respira lenta y profundamente y poco a poco te vas relajando, te vas tranquilizando cada vez más, cada vez más. Al respirar lenta y profundamente, olvida los problemas cotidianos, tu pensamiento va a tu interior, sientes paz y tranquilidad. Y también poco a poco vas relajando los músculos del cuerpo. Relajas las manos, piensas en tus manos, respiras lenta y profundamente, tus manos se relajan, se tranquilizan, descansan cada vez más, cada vez más. Respira lenta y profundamente. Tus manos se relajan, se tranquilizan, descansan cada vez más, cada vez más. Sientes una paz profunda, una paz muy agradable, muy agradable. Relajas también los hombros, relajas los brazos, el cuello. Los músculos del cuello son muy importantes para relajar toda la zona de la masticación. Relajas también la espalda, los músculos de la espalda descansan cada vez más, la cadera, las piernas y los pies. Todo el cuerpo se va relajando, se va tranquilizando. Y visualizas que vas a pasear por un lugar que te gusta mucho y sientes que el pasear es muy beneficioso para ti, muy beneficioso. También relajas el abdomen, el estómago, relajas el tórax con la respiración lenta y profunda. Es muy agradable sentir la respiración lenta y profunda. Relajas la garganta, músculos de la garganta, la boca. Te concentras unos instantes en la boca para que se relaje, se tranquilice. Los músculos de la masticación se van relajando cada vez más, cada vez más. Relaja los músculos de la cara, descansa la cara. Relajas también la cabeza. Sientes paz, una paz profunda, cada vez más y más y más profunda. Y sientes también, relajas la frente, el centro de tu frente. Es muy importante descansar el centro de tu frente. Y también descansan los ojos, los párpados. Descansan profundamente. Los párpados descansan más y más, cada vez más, cada vez más. Sientes una paz profunda, los párpados descansan. Y esta paz profunda es el trance hipnótico, que es una paz profunda, que es muy beneficiosa para ti, muy beneficiosa. Te relajas, te tranquilizas, descansas cada vez más, cada vez más. Sientes una paz profunda, muy agradable, muy agradable. Y visualizas que esta paz profunda es muy beneficiosa para ti. Es curativa, es terapéutica y para el bruxismo le hace un gran bien, pues relaja todos los músculos de tu cuerpo, especialmente los músculos de la boca, los músculos de la masticación, se relajan, se tranquilizan, cada vez más, cada vez más. Esta práctica de relajación es bueno realizarla paseando con los ojos abiertos para ir aprendiendo cuál es el proceso de relajación. Después, con los ojos cerrados, te dejas llevar por mi voz. Mi voz te acompaña durante todo el tiempo de la relajación y sientes una paz profunda muy beneficiosa, que te relaja los músculos de la cara y los músculos de la boca, de la masticación. La segunda relajación es la de pasear y bañarse. La de pasear es la misma, va relajando todos los músculos del cuerpo y te imaginas que estás paseando, que paseas por un lugar de la naturaleza que para ti es muy beneficioso y tú sientes que para ti pasear es muy bueno, sobre todo por la noche, que te relaje, que te tranquilice. Es muy necesario que sueltes un poco adrenalina y hagas un poco de ejercicio. Si eres más joven, puedes ir a correr
o realizar una actividad de ejercicio físico aeróbico en el gimnasio, hacer cinta, hacer spinning o hacer un ejercicio aeróbico. Aeróbic, por ejemplo, o baile. Cualquier ejercicio aeróbico por la noche antes de acostarse es muy beneficioso, como también es muy bueno el nadar. Nadar en la piscina, nadar en la playa o bañarse en la bañera. El agua relaja los músculos del cuerpo, limpia la cabeza. Antes de acostarse es bueno darse un baño también o ir a nadar. Combinación de caminar y nadar por la tarde antes de acostarse es muy beneficiosa, pues se elimina adrenalina al hacer ejercicio y para dormir el cuerpo está cansado y ya es muy bueno. Como también es bueno el chicle al hacer ejercicio con los músculos de la masticación para que se eliminen tensiones y las preocupaciones no se acumulen en los músculos de la masticación. La tercera relajación, que es muy interesante, es la de paz interior. También paz interior es similar a la de estar tranquilo y sereno, es para profundizar aún más en la relajación, de sentir la paz profunda de tu interior. Y la paz profunda de tu interior eres más consciente cada vez de que es muy beneficiosa y directamente va a la masticación, a que se relaje la boca, a que te tranquilices, a que ese reflejo condicionado que se ha creado de cuando hay tensión y hay estrés apretar los dientes se vaya disolviendo y vaya desapareciendo. Sientes la paz profunda de tu interior. Esta paz profunda es muy beneficiosa para ti, muy beneficiosa. Cuanto más practiques la relajación, paseando o con ojos cerrados, más te va afectando a que tú te vas siendo más sensible y tienes más conciencia de lo importante que es para ti el patrón de comportamiento, hacerlo más lento, el saber seleccionar, el tener menos estrés, dar prioridades a actividades que debes hacer y otras dejarlas en segundo plano. Pero estar más tranquilo, estar más sereno, es muy beneficioso para ti, muy beneficioso. Y sentir la paz profunda de tu interior. Y la cuarta relajación es ya específica, ya aprendes a relajarte, ya sabes que relajar es un estado muy natural, ves que es realmente muy terapéutico, muy curativo, la relajación profunda, la paz profunda de tu interior, directamente te ayuda a que el bruxismo poco a poco vaya disminuyendo y te vayas encontrando mejor. La relajación de bruxismo es similar a las anteriores, te va relajando con la respiración lenta y profunda y relaja los músculos del cuerpo y al final, cuando estás en trance profundo, te concentras tu atención en los músculos de la masticación y los relajas profundamente, y sientes una paz profunda que automáticamente actúa sobre los músculos de la boca y se relajan, la boca la dejas entreabierta y sientes que ya no es necesario apretar, contraer estos músculos. No es necesario, no lo necesitas, pues ya cada vez te cuidas más. Con la práctica de la relajación cada vez eres más consciente que el estrés y la ansiedad no es bueno para ti, que cada vez estás más tranquilo, más tranquila, más sereno. Y conforme vayas practicando relajación, verás que cada vez te encuentras mejor. Y también con las consultas de teléfono es bueno apuntar las dudas, apuntar una libreta las dudas y al hablar por teléfono más o menos 15-20 minutos consultamos las dudas y cada vez vamos evolucionando en cuanto a crear un patrón de comportamiento por la tarde para hacer actividades que sean relajantes, que sean beneficiosas para ti, además de practicar relajación habitualmente todos los días para que poco a poco sientas que cada vez te encuentras mejor. Realmente la hipnosis, la relajación profunda para el bruxismo es muy efectiva y es un tratamiento de elección. Para cualquier duda que quieran consultar, pueden llamarnos por teléfono al Centro de Hipnosis Ibiza o pueden mandar un mail
que lo tienen en todas las vídeos que hay en YouTube. También pueden consultar la página web centrodehipnosisibiza.es y allí tendrán información de más de 400 títulos que hay en YouTube. Son de 15 minutos, son demos, y los que tenemos en el centro son de 40 minutos, que es una relajación mucho más profunda y mucho más efectiva. El precio de este curso, las 4 relajaciones y las 4 visitas, es de 90 euros. Y esperamos que, si tienen interés, nos llamen o nos manden un mail. Muchas gracias por su atención y hasta la próxima.